Di hing khe chung takhu rao nailai phi na, chung lai thanng ya aini video. Sa problem nung tong mi, tarpore wo bung bo zaga khe Toinani school mat ro no se Chudri rao brao keha sormilon chálai mi, aro zaga wo souhphai phi ha chini bromnang Sir Khonoram Reang souhphai ye, chini Bru customary law, skang wo aini YouTube rao pho nuh khna, boi bohmo abo le ong ya hing ye samo kaukma rao pho nalai na. Hing khe chini Bru Chudri mthoh rao bekhe khrouhtham ka, abo dei ma no brao, bung srai srai khe sakhlai khnarimo ni baoh ye, nrao no khna di hing ye pama saingphi ou takhu rao. Je bung samo de kaugboiha ha, ba being samo de kaugboiha ha, chung are khe salamai ya takhu rao, are mi chini Bru le ma mi bahala khe ongmai ya ong hing sungmo no brao phehlaimo ni kaukma rao no se samo baoh ye nrao nailai nai ga di takhu rao, are mi pai ya han jora wo. Acha, bari khe khakchang ha nung no. Bo ekta jothesto karon ebong gurutto. Sisa kauma salai nai tini ni buktui zaga wo ro tini yo brao kthunglai phi tong ha, abo no sa sung nai. Hing khe sir tini yo ro nrao tini kthungmo panda le kma ni baoh ye kthunglai phi mi, hing khe buktui zaga ongphi ha, bo zaga rao no chini jati rao no sa khnari ga di sir. Acha. Bari bari khe kha kaham yaphai ou. Tini Ingraji khe Subho Noboborsho ba Happy New Year, 4 January 2026 sing. Bo oitihasik sal ebong soroniyo sal wo tini chini Bru Songrongma Mthoh uddugo totha Bru Songrongma Mthoh ni saka songothon, jothakrome Bru Chudri Mthoh, Bru Juai Mthoh, Bru Broi Mthoh ebong Bru Kormochari Mthoh joto bai tini chung ro ekta Udaipur sub division totha Gumti district ni under wo Toinani bazar ni samo chini Bru Chudri rao ni uddugo brao ni ekta yearly conference khe mi, bo sonmelon sal wo tini ro chung phai ye bibhinno chini buskang ni naihoihmung, chounghoihmung, uaingsouhmung, abo no tui ye chung ro dirghokhon kau salai ha, ebong dirghokhon kau salai mi pore oitihasik choro chung siddhanto la ha. Oitihasik siddhanto ong ha je chini customary law ek number, Bru customary law jeta taoh wo pending klái tong ou, taoh wo bortoman no tribal welfare ni department no souhphai ha, abo ang miya no Agartala thanng ye naiphai ou. Abo no taratari expeditely babe jate abo cabinet wo ka ye jate abo no Rajyopal ni accord khe ye, Rajyopal ni signature khe ye, Rajyopal ni assent la ye jate chung no Bru somaj ni somaj odhipoti kanskau no yaphaih nai nangnai. Bo ong ha chini ek number tini ni mukho dabi. Dui number dabi tini chini je chung no taklai bosor wo, goto bosor 2024 tomo je state level Songrongma puja wo chini Tripura rajyo ni sorkar totha bromnang Chief Minister chung no je suti ghosona rimo Songrongma puja, abo chini jothajotho ya, abo poripurok ya, abo chung no chini, mane purno holiday ri ya mani restricted holiday ri ya ong ye, abo ong ye chung sara Tripura ni Bru totha Reang jonojati rao, Bru jonojati rao abo bai sontusto ya, abo ni baoh ye chung abo no uchih tre waiha rethink khe man baoh ye, tre waiha abo no review khe man baoh ye chung Chief Minister no, Tripura sorkar no yaphai ha, ebong chung abo no itimodhyei chung abo no juralu babe dabi khe ha, bibhinno potro potrika kari ha, ang baoh ye chung Tripura sorkar ni abo no dristigochor khe ye, bini dristipat khe ye, abo no tre waiha review khe ye, abo no purno suti ghosona ri man baoh ye tini chung ro, mane churanto chung siddhanto lalai ha, bo bai kuno apos kroi chung no obossoi chung no purno suti ma ri nai. Taiphuh nung sa ha, hing khe bo lai thanngnai yo, chini Bru Chudri Mthoh hing ye khanai rao brao le keha boi tui tongmo customary ni law ni boi hing ye brao samo le ma boi de na kauphi de abo le khe? Acha, bari khe khakchang ha nung no. Bo ekta jothesto karon ebong gurutto sohokare nung chung no proshno khe baoh ye. Abo tui ye chung ADC yo chung abo no bargaining onglai ha. Ekta customary law chung joto achouh ye soilai ye, frame khe ye, abo no ADC government theke ADC ni aro blong session achouh ye pass khemo. Abo no se, abo no poripurok ma phi ya, abo no se sled ma hing ye bung mon gora jeta soi ye, bung abo tui tongmo, baoh tongmo hing chung khna ou. Abo din ma mon gora, abo din ma kuno fenside khe ye, brouh no ekta, nini ekta sol chaturi khe ye, bodei khe khemo bai le kuno din bo le success ong ya, abo kuno din abo success ong ya, abo accept ong ya, abo bo no chung miya khe yo chung ADC yo chung achouhlai ha, ebong abo no completely null and void mane batil khe ha, jeta skang ni jeta chini customary law tongmo, jeta chung joto akthung songlaimo, abo no no uchih government accept khe phi ye, taoh wo law secretary abo no review khe ye naipai ye, uchih tribal welfare wo back khe ri ha, abo le kuno, abo ni kuno ortho kroi. Hing khe sir, je chini bo jati rao bo sungpai tong ou, ne Bru chudri rao le mtui mthoh khe chudri gboi, mtui mthoh khe chudri gboi ya. Hing khe brekhe chini Bru jati le keha dei ong naima chudri rao khrouhtham brekhe Songrongma chudri tongphi ou, nini hing khe abo Songrongma, matam, sorry, Maikhlumnaima mthoh rao se knoi ka tong baoh ye, hing khe bono tui le chudri rao no brekhe songha ongmai ya ong thanng mi chung le. Abo to obossoi jothartho proshno ebong nangthaohmo proshno. Chini kau pho bono, chung chudri keha no tonglai nai hingmo no, aboro theke o bibhinno rokom motabolombi souhphailai ha chung, bibhinno rokom chung abo no prochesta chaloklai ha, jepho no jan jan ekta jahir khe ma, jan ekta khomota jahir khe ma, chini Songrongma mthoh ni under o je chudri tongnaima, abo bini khe chini khe bylaw hing tong ou. Jeta cooperative doptor theke chung no ekta boi demo tong ou, abo nang songroho khe ye nang pho no abo no saimai ou, ebong nang abo no tui ye brao no proshno khe mai ou. Je aboro poriskar soimo tong ou, Bru Songrongma mthoh ni banner ni, under the banner of Bru Songrongma mthoh ni chudri rao, brao se customary law onusare Bru ni womb to tomb, cradle to grave porompora, brao se bichar khe mai nai. Brao abo je chudri hing identify khe tongnai rao, chudri hing bichar khe tongnai rao, brao thing le abo dinma boi de tongphi, brao thing le abo dinma power de tongphi, brao no le abo dinma riyagmo de tongphi, nrao pho abo no juai, abo no nai nai di. Chung taoh pho no ahban khe ou, phai di joto thanng khe salai ye, buktui khe hamnai, buktui khe hamya, taoh brao le customary law no se bo le, chung le la pho la ya, bo dinma customary law bo le nang pho nang ya hing se sa thanng hing khe, bo customary law se kroi hing khe brao le tma bai bichar khe nai. Brekhe bichar khe phi nai ha brao le abo le, taoh chung ro sa khe hoito keha ni birudde chung sa mani kuno chini ichha pho kroi, intention kroi, chung le keha ni birudde pho kuno sa ya, chini Bru ni sartho hing khe chung le joto se pal ong nai no sa ou. Chung nrao no ang proshno khe ou nung no, nung ekjon jehetu kau thungnaiha, nung ekjon nini media person hisabe nung pho samung tang tongmo ba, nung brao no sungnai di, Songrongma mthoh ni banner ni chudri rao thing le cooperative doptor theke brao no le permission riyamo tong ou, bo chudri rao le bo ain bai se brao le nini customary law no review khe mai nai, customary law no trial khe mai nai, bichar bebosta khe mai nai hing ye nrao thing le tong tong bi hing ye nrao brao no proshno khe nai. Sir, aini thing yo pho proof tong ou, hing khe Songrongma rao le, brao le sudur abo puja palo ma simi se, bo se chudri ong naima ni hing ye brao sorkar wo pass mai ya hing ye samo khna. Abo ni baoh no bes jothesto ekta kaham proshno. Songrongma mthoh rao kuno din bichar khe ya. Songrongma mthoh rao bichar khe ya, abo to ekdom 100% ya, 200% sotto. Songrongma mthoh rao puja khe nai, parbon khe nai, tarpore bibhinno chini, nini oitijjobahi jeta chini niyom niti abo no chung rokha khe ma chesta khe nai. Songrongma mthoh ni bdei organization je chudri rao, abo rao khe bichar khe nai. Songrongma mthoh ni bdei ni jeta juaing rao, abo khe jubo somaj, bibhinno rokom juaing rao ni je karjobahi tongmo abo brao tang nai. Songrongma mthoh ni banner ni broi rao khe broi rao samung tang nai. Songrongma mthoh ni banner ni kormochari bthai rao khe kormochari ni bepar wo brao samung tang nai. Chini le abo ni direct se chini thing le abo order copy se tong ou. Brao thing tma tong, Songrongma mthoh bichar khe mi hing ye brao bo no chung no ekta je gujob rao taimo, abo kuno mote thik ya, Songrongma mthoh kuno din bichar khe ya. Abo no brao, bo no mane kita ojuhat phnuh ou, bibhinno rokom bo no ill reputation mane bodnam khe mani obhiprai se. Taoh pho nai di, chung ekta suti ghosona hing sainglai thing yo chung no suti hoito restricted ya ha, punno holiday ri ya kho, chung bo no taoh pho no sa tong ou. Tini chung le bo bai le kuno mote bo le karjokori ya, bo le chung le poripurok ya, bo bai le chung le sontusto ya, chung no punno suti ghosona man nai hing taoh pho no chung dabi khe tong ou. Abo se chini Bru jara somaj ni samung tangphinai rao, somaj bo ye chini Bru bo kaham sabi tangphinai rao se, brao se Songrongma mthoh no le, Songrongma puja bo le suti ta ri di hing brao le ma mi thanng ye objection riphi tongnai nang. Abo hoito tini chung expose khe ya kho, postpone ni mmung. 3 din pore chung no miya chung thanng ha, chung no mmung laphai di hing ya ou. Abo laphai khe chung abo obossoi chung prokash khe nai. Hing khe ba, abo, bono chini kau, chung le taoh pho no ahban khe ou, chini Bru ni joto jara, nini NGO samung tang tongnai rao, joto phai di, Bru ni bo ye kaham samung tang thing yo, joto pal onglai na, pal onglai ye chini Bru no onnai khemo, oporad khemo, ottachar khemo, bonchito khemo, nipirito khemo, abo no chung lalai na, Kaubru, bono pho chung obossoi sailai na, abo bo le chini maithai, chini PTG doptor theke chung no je matam obohela khe tongmo, chung no je bonchito khe tongmo, abo ba pho chung kau salai na, boro chung joto pal onglai na hing ye chung le joto no ahban khe ou.